TV West neeza kuzaana n'aba boda boda. Omupiira ogwo gutwireho nigugambwaho nimugumanya. TV West staff hamwe na n'aba boda boda. Kandi omupiira ogwo gwine sponsors baingi ekirikwenda kukworeka ngu n'omupiira oguri genuine kandi ogurimu amaani maingi munonga. Twine aba GBK aba nibakora amate marungi ga yoghurt. GBK Dairy Products ni ba sponsors ninga shi nibahagira omupiira ogu. Twine Kabiriiti, ekyokunywa eki ekya Kabiriiti nakyo nikiija kuba kiriho abarikukunda Kabiriiti. Tumusiime New Motorcycle abo nabo bariho nibasapurayinga pikipiki ensya. Waaba noyenda pikipiki nohikaho nogaaniira nabo n'ab'omu kibuga eki ekya Mbarara. Twine aba Mbarara City Tiles Centre. Tiles eza buri kika zoona ezi orikwenda nobahikiirira Mbarara City Tiles Centre omu rubuga oru orwa Mbarara. Twine n'aba Cool Events, ebyoma birungi imwe ebiine emikoro nibateera n'emikoro eri public egi empango emikoro nk'ey'eihanga nka Independence ya nyenkyakara egi n'ebindi. Emikoro nk'egyo nayo nibagikora aba Cool Events. Waaba oine omukoro oba nibo waateekateekaho ahabw'okuba baine the quality of the qualities. Cool Events hamwe na The Cave Bar. Okwe niyo emikoro yoona eraabe, niyo byona biraahenderere bashangyeyo. Twineho n'aba Vision Publishing Textbooks, abo nibakora ebitabo by'amashomero, ebitabo birungi munonga kandi byona nk'oku orikubyenda. Abo batwireho kandi nabo nibashagika omukoro ogu ogwa nyikyakara. Omukoro ogu niguza kuba guriho nk'okujaguza Independence ahagati ya television egi, TV West hamwe na n'aba boda boda. Mwije mwena tugureebe kandi tuguhagire ahabw'okuba tokaaburaho kushangwa. Boda boda twena nizitutwara so turi clients kandi TV West nayo etwire aha haine eki egatsire nahabwekyo nobaasa kushangwa aha ninga hariya. Come one. Come all. Omu studio ndi Vincent Mujurizi, nyine omukuru Dokita Benjamin Musiita hanuya owa Economics. Eriizooba emyaka 62 y'obukuru erimu neeza kuzaguzibwa nyentsakare omuri Busia. Turiyo nitureeba Uganda erugire nkahe yahika nkahi na munonga aha line ya Economics. Eby'entaasya byizire nibihindahinduka bita? When these people tell history, Nooshangira kimwe ngu tukaba twine biriyoni itaano ezi twabaire niturundaana at one time, five billions hati ezi omuntu omwe aziine omu nshaho ye. Ihanga nizo ryabaire niritaasya. Na over the years emyaka erabireho, oba hati niturundaana trillions zingahe, kwonka tukiine nabwo still outstanding challenges omu bikwataine n'esente. So habaireho empinduka mpango munonga we are celebrating. Nibanyeta Vincent Mujuzi. Doctor twakwakiira, greet the viewers. Webare munonga okuntahisaho kandi okampaho akagisha kugamba n'ogu omuntu weena ari okwe. Nintwaraho okuramutsya kwangye ahari maawe Kellen Munyerere, agent Radio West Kazo na TV West. Na nawe ndamutsyeho na tata barikureeba Evans ahari Ibanda aho. Ntwara okuramutsya kwangye abaana abu ndikushomesa hariho omwana yantsindikira ka screen shot ati nagiire aha TV eshaaha egi bamweta Adrine n'owa Ibanda. Ndamutsyaho abashomesa ba Mbarara University n'abaana abu ndashomeiseho niiwe weena ari aha TV. Na hariho omushaija nibamweta Sergeant Byaruhanga ari omu barracks aha nawe aha TV takugirugaho. Naiwe weena wateekaho TV kwenda kumanya economy yaawe etwire netambura eta kandi nikikuyamba okushoma kihango kushanga ngu omu kasheeshe omu oine eki orikwetegyereza kumanya haine ekihango eki tukozire nk'eihanga kuruga independence obu etandika 1962 egi eshaaha twemereire tuta? N'ekintu kikuru munonga. Ku orikugamba economy at independence 1962, Mujurizi noija kunyikiriza ngu omuntu tureebe omu economy omu phases. Hariho eki turikweta omu economics the post independence time. Ku turikugamba post independence time omu economics, tureeba 1962 okuhitsya 1971, tugaruka tureeba 72 tureebe Amiina arikutaahamu kuhitsya 79, tugaruke tugireebe kuruga 1981 majorly kuhitsya 84, that is Obote two regime, then turuge ahari Obote two tutandikye NRM government. Ezo nizo phases ez'okugamba waaba nogamba. One ups and downs majorly nitureebera ahari ekyo. Nikimara nikimanyisa ngu nituza kugamba orukumi orwenda nkaaga n'ebiri, nshanju 71, tureebe 72, tureebe 79, 81, 84 then 1986 to date. Niho niho tukuza kwetegyereza. Waagicwamu nk'oku eby'obutegyeki nabyo Eh, byabaire nk'eby'obutegyeki obu byabaire nibiija kandi niho tureebireho empindukahinduka munonga y'eihanga oku eizire neebaho. But before independence, nitubaasa kugira ngu Uganda was made up of 15 states, nizo ezerire nka 15 districts. Kandi nibakugira ngu abanya-Uganda you can say omwe ahari ikumi nibo bari omu by'obushuubuzi independence etakatahiremu aho. Ku obugana abanya-Uganda ikumi, omwe omuribo niwe abaire ari omu bizinesi. Nibakugira ngu obucweka kyenda ahari igana bukaba buri omu ngaro z'abananka z'aba Asians n'abamwe n'abantu abe batari banya-Uganda abe nibaruga omu mahanga ga ag'Abaharabu na na India naki abo boona nibo babaire niba controllinga trade. Kwonka nitureeba at independence between 1962 kuhitsya 1971 nitu itwe omu economics nibagyeta the best old days of Uganda. Nibagira ngu okay omu bintu ebikwatiraine na na ezi barikweta indicators. Indicators ni nka eby'okureeberaho kugira ngu eihanga ririyo nirikurakurana. Nibakugira ngu Uganda tekareebaga ebiro birungi nk'ebyo. Omu bikwataine n'enkurakurana eyabaire. Enkurakurana rate eyabaire eriho. Ku turikugamba enkurakurana nimanyisa ki? Nitugamba aha standards of living. Hati omuntu naaza kugira ati noobeiha, obwire obu esente tukaba tutakuhitsya na biliyoni ya doora, ahabwaki nootugambira ngu hati turi omu almost fifty billion dollars? Aa, hakaba hariho noogaruka ogira oti hakaba hariho enamba y'abantu barikwingana ki? Amashomero ka gari gata? Abantu tukaba turi bakye, tukaba tutakuhitsya na miliyoni ikumi z'abantu, tukaba turi, orikureeba waakureeba transport costs, Nibakugira ngu okuruga Kampala kuza Mombasa zikaba ziri 20 Uganda shillings. 20 shillings za Uganda. Ogaruka oreebana na exchange rate omu bwire obwo. Omu bwire obwo between 1962 1971 okwo noyetaaga shiringi mushanju okufuna doora emwe. Egyo eshaaha noyetaaga almost over 3700 okutunga doora emwe. Buriya okwo noyetaaga shiringi mushanju. okutunga doora emwe. Not even rushanju. Aa, mushanju. Emwe, ibiri, ishatu, ina, mushanju. Nibakugira ngu obwire obwe, ku orikureeba import bill eshaaha egi, nibakugira ngu Uganda neereeta, esente ezi erikushoza omu kureeta ebintu ebirikuruga aheeru nizikira esente ezi erikutaasya. Kuruga omu bintu ebi yaareeta. Ebi, ee. Mbwenu nitushashura esente nyingi aha bintu ebirikutaaha omu ihanga kusinga ebyo ebintu kusinga ebintu ebi turikuguza aheeru. Kwonka obwire obwo kugira ngu Uganda ekaba ne exportinga munonga kukira oku yabaire ne importinga. In other words, omu bwire obwo tukaba twine eki barikweta balance of payment surplus kugira ngu waakwata esente ezi ezi twateeka aha imports, waakwata esente ezi waataasya okaihaho ezi waashoza, tukaba twine enshaagi. Nituzeeta the best old days of Uganda. Growth economy tukaba nitukurira mbwenu bagamba hariho ei barikweta nominal growth and na real growth. Real growth ni nka omu kukurakurana kwenyine okwihiremu ebya inflation naki, tukaba nitukurira ahari 4.5%. Nibakugira ngu okutaaha omu club Obwire obwo nk'omuzaanjenwa nimuza kunsaasira tinkukira kuza omu kiraabu kwonka mbakugira ngu ebiro ebi obumwe okutaaha omu kiraabu n'emitwaro ebiri n'ekicweka. Obwire obu okutaahamu zikaba ziri shiringi ibiri. Things were cheap. Okuruga Kampala kuza Arua waareeba railway system ezi eziriho, omuntu oku oruga Kampala oza nanka oza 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 Kasese omu railway, Oruga oruga Kampala oza Arua, nibakugira ngu kuruga Kampala kuza Arua zikaba ziri shiringi ikumi. So ku okugikompeyaringana na standards of living, omunya Uganda nayetaaga kushashura shiringi zingahi omu sente ez'obwire obwe? Ezi esente zikaba ziri sente nkye. In other words, it was affordable. The standards of living were still good. Nibabaasa kugira no tukaba tutakureba abantu abarikuvuga amamotoka but in that state The, the key parameters ninga shi eby'okureeberaho by'okugira oti ihanga ririyo nirikora rita. Uganda was doing better between 1962 1971. Yes, tukaba tutaine control over trade. Abanya-Uganda nibakye abainemu sente kwonka okushanga ngu abo ababaire barimu nibakoreramu business n'obu babaire nibacheatinga Uganda n'obu babaire nibakora ki but things were better. Aha namba y'abantu ababaire bariho na na education system obwire obu eyabaire eriho n'abantu oku babaire nibashoma. Omuntu ou orikubugana owaashomire obwire obwo akaza omu omu abaagiire za ntare abaagiire omu mashomero ago amahango the you can track them and see the quality of those people. Orujungu oru bembagamba n'ebe nibashoma. They were taught by the mbwenu obwire obwo bakaba bashomesibwa abe abe nka cream of cream bakuba abaingi bakashomesibwa abajungu. So nibakugira ngu ah itwe omu bwire bw'abajungu orujungu orwaitu baka na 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 ninkira kureeba hariho nyowe nkanye ebintu ebi ntakubaasa kwijuka nka ori nka ori president nagamba agira ati no eki ekigambo tokakikora eki. Nk'omu rujungu ariyo naakushoboorora, itwe ebi standards ezaitu ezi nkuteekateeka tukaba nituburamu ahabw'okuba naagamba ngu a vow cannot, cannot follow, cannot be followed by what? Ore naakikugambira ahabw'okuba bakashomesibwa abo ababaire bari ab'orurimi rwabo rwenyini. So ori, no, ebyo obwire obwo 1962, 1971 we call them the best old days of Uganda. Ahabwaki nituzeeta tutyo? The standards of living, the quality of things were better. Omuntu naaza kugira ati no noobeiha, noomanya enguuto zikaba zitaine zitari tamaka. No, look at the key parameters. Twaba nitugamba economy nitugamba ki? Nitugamba the, the GDP, nitureeba ahari inflation, tureeba ahari, tureeba ahari exchange rate. Actually omuntu wa burijo ariyo natureeba ekyakubaasa kuhakanira hati noguma noyechekinga ogira oti nobaasa kugira oti nka nikyarimu nateekateeka Yeah. Ka nagira tukaba tutaine masimu people didn't have phones Amashanyarazi. emotoka zikaba ziri nkye amashanyarazi gakaba gatariho amarwariro gakaba gari makye hati arimu nareeba ebyo nagira ati hati ogu namanyisa ki Nikyo arikuba nagamba. Kwonka itwe ku turikuba nitugamba nikyo eby'okureeberaho ngu Uganda etereire eshaaha egi. Nooreeba ebeeyi y'ebintu, oreeba enkurakurana y'eihanga, hariho eki barikweta exchange rate, sente yaawe esente yaawe neegura eta waagikompeyaringa na sente ezindi nk'eza doora n'eza Kenya, eyaawe eri eta, nibyo ebi turikureeberaho ebihango. Noobaasa kugyeta bure kwonka ku twija omu economics batwegyesa ngu ni kirungi kugira esente yaawe eri weak kwonka eri stable. Hati ku orikureeba Economics ezi timukukira kuba realistic. Apaana. Ku barikukugambira ngu esente yaawe neegura shiringi noyetaaga 3700 kugura doora emwe, itwe nk'abantu abarikwetegyereza eby'entaasya y'eihanga nitugira ngu egume etyo kwonka egumire aho erekye kuguma neetunga aba neeshuma. Ahabw'okuba Fluctuations fluctuations zigiteganisa ahabw'okuba ku turikumanya ngu eri aha 3700. Nikyorobera omuntu arikuruga aheeru kwija kugura omwani gwa Uganda okusinga ogwa Kenya. Because ku arikwija omu Uganda atunga shiringi nyingi, agura kilograms nyingi z'omwani okusinga yakwata doora emwe akagura sente nkye za Kenya akazigura omwani mukye omuri Kenya. Itwe itwe nk'abakwetegyereza economics nibakugira na Bank of Uganda negyezaho munonga kugira ngu tugire stability ninga shi doora yaitu ebeeyi ya doora erekye kuguma ne fluctuatinga munonga. Yaaba eri stable, business people nibabaasa ku predictinga bagire ngu ebi ebintu byaguma biti, omuntu naaza kugura empare omu kwezi oku abe naamanya ngu naaza kugigoba esente zirikwingana ziti kandi zitahindahindukire. Omuntu omujurizi otagyenda okaza okaza China today okagura empare shiringi 1000 okaija okagyongyeramu 2000 nogiguza 12,000 then ondiijo next week dore ekashuuma akaza akaza akakozesa sente nizo zimwe ezi wakozeise akagura empare aha shiringi kenda akaija akatandika kugiguza 11,000 oba wanyetegyereza aho itwe nitugira ngu reka zigume ziri constant omuntu abaase kupredictinga ekyarikuza ekirikwenda kwija kubaho so nitugira ngu empare y'empare ebe eri constant ninga yakufructuatinga hahindukemu shiringi nka 1 ninga 2 kugira ngu washanga Mujurizi naguriza empare ze aha TV West. Na akongyeramu shiringi bitano kwonka ku okushuuma kuri ahansi oshanga baihiremu ekya bitano oyetegyereza oti these are rent issues. These are rent. Aha kizimbe omujurizi ahu arikugiguriza rent eri ahaiguru kusinga ori ahu arikugiguriza. So oshanga oshanga yaavuga emotoka ye empango nayenda kugura owa mujurizi because eine parking kusinga okuza omu kikuubo ahu barikuza kumwihamu etaara. So Nikyo oza kweta the best old days of Uganda. Oije omuri 1971 to 1979, that is during Amin's time. Mbakugira ngu Uganda tekarayaga biro bibi in terms of growth kusinga obwire bwa Amin. Omu bwire bwa Amin nitureeba of course nikitandika Amin arikubinga abananka akabaha ebiro kyenda aba Asians arikugira ati mupakinge ebyanyu muruge omu ihanga. Tindikubenda, kwonka ka aine ebi naabatura. Omu bimwe ebi naabatura n'okugira ngu bakaba baija n'ebitabo bibiri, ku waabaire omuhindi omushanga omu duuka ye akaba aine ekitabo kihandiikire omu Bujarati ekindi kiri omu Rujungu. Omu Bujarati akatamu ebeeyi yenyini y'ekintu eki agigurize, omu Rujungu ahandiikamu ebeeyi ey'ahansi. Abanya-Uganda bakiija bakwija kumwihaho omushoro abaihireho ekitabo ky'orujungu abagira ati esimu egi nkagigura nkagigura miriyoni emwe hati ningiguza miriyoni emwe n'emitwaro ikumi. Akiza omu kya Bujarati esimu akagigura emitwaro 50 nagiguza miriyoni emwe n'emitwaro ikumi. Omu rujungu akugira ati amagoba gangye waaba noronda ei bakweta income tax. Ninga shi value added tax, oshanga ngu nibagira ati omushoro aha simu egi nagigobwa shiringi rukumi, reka tumuheyo shiringi nka bibiri. Kwonka esimu agigobere times two. So bakaba nibiiba gavumenti. Amin ku yaakimanyire, yaagyenda yaacekinga ki, yaasindika omuntu yaakamwiha India arikumanya arikumanya kushoma Gujarati, yaagira ati irooko ondeebere ebitabo ebyo. So bakaba baija bataahamu, bakutambika aheeru, baihayo ebitabo babireebamu. But I think he was right. Eh, aine ebi yaaba Akagyezaho kukinga emyanya eyabaire Bakaba bakaba batakwenda kandi bakagyezaho kugira ngu bakaba batakwenda omunyarwanda kwebaza kutaasya omu business. First and foremost ebintu ebimwe ebi yaabaturize ngu they were importers, they were wholesalers and again retailers. Tokukireeba. Omuhindi ayimpotinga ebintu abiteeka omu warehouse agaruka aba niwe yaaba wholesaler. So oshanga omunya-Uganda akiza kuza omu bizinesi, omurimo gwawe n'ogw'okuba omutembeyi. They bakaba batakwenda ngu ba, ba they were, there were so many things ebi mba- ebi mbabara ngu they were disloyal bakaba bari abantu abamwe ebi naabatura ebimwe ngu bakaba baija ba bashaba scholarships as Ugandans. Bagira ngu Uganda government nyowe mukundeebera aha ndi omuhindi nka- ndi aha nyine But I think citizenship. those things are even happening today. Kugira ngu omuhindi naija ayete omunya Uganda bamuha scholarship we ku yaabaza kuriya kushoma nka Harvard ninga Oxford ashashurirwe Ugandan government akiheza ati kushoma aza India bakaba Bakaba batagaruka nibatwiba, he was right. some degree but the impact was much bigger. No, kandi ati impact. Manya hati you see, omuntu yaarwire nimuteekwa kumuteera ekikatu. Tokubaasa kugira oti arwire oti kwonka ekikatu nikishaasha. So omu process y'obusaasi bw'ekikatu nimwo akwiha okukira. So So the impact ekasevinga ebi yaasevingire and mbwenu now where would the country be? No egyo eshaaha. Of course imwe as economists Eh, muza kugira ngu you itwe, see eh. it hindered our growth whatever. Nitureeba But anti maybe nibaza this ku would iwe also be niiwe part niiwe of oshomire it. history nungi. Mujurizi oshomire eh, o- o- amahanga oku gaizire nigakurakurana nibakugira ngu obwire obwe Uganda was growing at the same rate with Malaysia tukaba turi aha aha rurengo nirwo rumwe na na Thailand tukaba turi aha rurengo rumwe na Singapore. Aga amahanga now we don't have even titwine na quota y'esente ezi baine eshaaha egi. You see South Africa Mm. Noijuka orutaro rwabo rw'okurwana kwihamu abajungu Apartheid. apartheid. Kwonka nk'okuba noogyetegyereza na hati waagireeba because infrastructure wise South Africa neeshushana n'amahanga ga Europe. Neeshushana n'amahanga nka za Finland ezi za Ireland. N'agamwe neegahita by the way as in terms of infrastructure. Infrastructure n'abajungu nibo bazitaireyo, planning yoona waaza za Durban, Pretoria, Cape Town na za Johannesburg n'ahandi n'abajungu. Kwonka omwiraguju wa buriijo na hati waayetegyereza gye the economy is for few eri omu mikono y'abantu bakye. Omwiraguju owa buriijo. Aine ebizibu bye ebyasigaire biri byo kugira ngu at one time you can regret why South Africa got independence ahabw'okuba wahikayo bakakugira ngu Mandela got independence I mean akatunga obwebembezi 1994 and oshuta abajungu bake oyihireho bakye ba Ramaphosa ba Zuma n'abandi abu bakukora nabo kubareeba ngu bari omu bwebembezi wahikayo gye noyetegyereza gye ngu obwiraguju bukiri omu bakiri omu nsi yaabo. Emirimo yaabo neeha n'okuteera ebiraka oruguuto n'okukora ki but contractor na Hati Mujurizi naanye So I think what he did nyowe to me it was much more right. Hati nyowe ninja ntaanaho naiwe. You as an economist. As an economist ndikukireeba nta? Nyowe kyobwe ntuura omu South Africa okusinga okutuura omu Uganda. Ahabwaki? Omuntu weena agyerizeho kushoma omu South Africa, there is access to what we call quality education. Omuntu weena agyerizeho kutunguuka kureeba omushana because abooro n'obu okuza United States baryagumaho na Baiburi nekigamba Yesu niwe abigambire ati the poor will always live among you. Ebyo tibigambo byangye Nawe ngu akana abooro at that baryaguma omuri point imwe. obu yakigamba he was fighting for his cause because you know how No, he was Mujurizi. defending himself it was a defensive statement. Mujurizi, ebi n'ebigambo bya Yesu niwe Okay. abigambire ngu abooro baryaguma omuri imwe. Hati n'aba South Africa aba abamwe abu orikureeba nibabonabona ngu n'abajungu, hariho systems ezi baataireho ezitakabaasa y'okureeba oti mm aha Uganda turi kubi. Kuri noogira ngu aba bantu baagumiizemu tukamanya tukasetinga system on how they should pay taxes properly. Kuri noogira ngu Uganda Revenue Authority which started in 1991 during Mzei's time bakagiteekaho obwire obwo kugira ngu abanya-Uganda bakarugayo baareeba omushana twafuna nk'obwire obwo twatungaho nka President Museveni yaatandika URA in 19 let's say ngu 1971 naagira ngu things are tough. Kuri noogira ngu tukareeba ngu obwire obu Uganda Revenue Authority nibwo etandika, maybe tax evasion egi yoona ekaba ekurugaho. Okay. Reka tubanze tuze omu kahumuro kakye munonga, shaaha ibiri n'edakiika ikumi. Nitwija kugira otundi tu break tukye tukye, beitu omupiira gwaitu niguza kugyenda omu maisho nyenkyakare aha ishomero erya Global High School. Boda boda riders hamwe na na TV West kandi sponsors Harimu GBK abakukora amate marungi, harimu abakukora ekyokunywa ekya kabiriiti, harimu abambarira Tiles Center abo bari omwe, twinemu Cool Sounds abo baine ekyoma kirungi munonga emikoro n'ebindi nibabikorera kimwe, twine bingi munonga otaireho na Vision Publishing Textbooks. So mwena mwije tureebe omupiira ogu kandi tuguhagire. Ka tuhumureho kakye, Sisimuka Program na TV West. Sisimuka turi aha TVS omu studio twine omukuru Dr Benjamin Musita. Now um, oku wanoshoborora oku ebintu bize bihinduka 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 ahi turi ningana nahi twahika because omuntu w'emyaka 62 hariho ebintu ebi tukuba tutakimu expectinga kukora. See later when you are 62 we don't expect you to say you are planning to marry. We don't expect you to say I'm planning to, you know, obu obuntu obu bwakuba okozire long time ago. So now at 62 years, nk'eihanga, ahu turi niho twakubaire turi. Nituza kukireebera omu omu miringo nk'ebiri. Noija kunyikiriza nteeke ebintu ebingi, Obote tu ka ngyende mureke. If I can skip him ahabw'okuba ebya Amin ni bingi but Obote tu nawe aine ebi yakozireho Omute naye omu ku revivinga economy it was short lived nambwenu abantu abaingi bashemuka nibasiima Obote tu omu nshonga zimwe ninga ibiri tokutandika kutereza ihanga Amin arirugiremu oshutamire na Kasero kuruga na Kasero kuza Rweru ni kilometers nkaaga Orutaro niho rwatandika n'ebi yaagyerizeho There actually there are people who have always said he was so much disrupted. Bakamuteganisa. Na nindeebaho trend, economic trend ezegire nizibaho omu bwire bwa Obote tu akaheza in 1981, 1982, 1983, 83 economy eka yarevivingire yagiteera 5.2%. Kwonka 1985 ahabw'orutaro oku rwagyenzire niruba intensive, Uganda ekashirinkinga by negative 3.3. My God. Omu kukurakurana kwayo. Muzeeyi 1986 akagishanga aha 0.4. Nitureeba nitugaruka muzeeyi na, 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 because ku yaizire obwire obwe hakaba hariho eki barikweta Washington Consensus. The 10 points za, za United, za America bakashutama okwo baaza omu Washington, these amahanga ga major agari omu UN gashutama gagira ngu for African countries to grow nizetaaga the following. So nitureeba World Bank ekebire munonga na International Monetary Fund nibareeta the late Professor Musini Mutebile arikwija kuruga omu World Bank arikwija n'aba ba Kasami bakushutama omu kugira ngu let us now revive this economy. Ku baagikwatsiremu baatandika ku implementinga ebintu kuteeka omu order haazaho obusingye. 1985 nitureeba Uganda is when it registered the highest growth rate. 1985, 1995, 1995 nibagira ngu Uganda grew by 11.5%. Tekagarukaga kureeba growth egyo. But the same people lived longer after that. What happened? Because bakaguma The same people now ahi bagiye kufeera bwahati babe bariho then eh, omu omu kutereeza economy hati ha- hakaija ba missingamu gap. Where is the mistake for Uganda? Ebintu bizire nibibaho, you can see roads. Amashanyarazi nogareeba, yes. All these are indicators of growth. Kandi niinyenda today I will put it on camera kugira ngu today nyenda mumanye Uganda the rate at which it is growing is not captured by people who collect data. I want us to know this. Let it go on But it record. is not easy to Uganda How? engyera ei eriyo neekurakuranaho is not actually captured in statistics. Abantu abariyo nibarundaana enkurakurana y'eihanga they are not doing enough to know how much Uganda is growing. Ntambwire omu ihanga omu. So what enough are they doing? Ekindi- Because ekindi baba ni- batakukora ekyo ekindi bariyo nibakora. Ekindi ninkworeka wareeba the most of the parts of western Uganda bari omu middle income status. Sure. Za round Mbarara oreebe what they call oreebe abantu how many Ugandans abakumara omwaka gwona atatungire sente ezi bakugamba which is ni 1046 nangwa tugyete 39 1039 US dollars waziteezamu obu omu sente za Uganda waziteezamu nk'enkumi ishatu na rushanju tinkumanya ez'okutunga nyenda tuziteere omu banya-Uganda n'abanya-Uganda bakye abakumara omwaka gwona atareebire ezo sente shilingi 1039 waziteezamu 37,000 omu sente za Uganda omuntu arikumara omwaka gwona akagira ati nyowe 3,800,000 tizindabire mu ngaro ni bakye in major parts of this western country. Mujurizi twakukureeba iwe, iwe ekyo kyo okakisapasinga kare. Na twabara emishahara yaawe y'ameezi nk'abiri ashatu, ezi esente nooba orazitungire. Hati turiyo nitugira ni bangahi abanya-Uganda abatakutunga 3,800,000? Hati ezi figures zaaha Eh. nizikuteeka ahantu haronda habura. Notuura omu nju erimu siminti, eine eibaati, mwine rediyo, Those are indicators ngu Mujurizi is not bad off. Can you imagine? No, the truth is Now in the 21st century, do you expect me to stay in dust? Ah, ah, you, wowe ku waaba oine ebyo then n'amazima ngu haine ahu haine ahu oshishire. Kwonka Mujurizi, iwe ori no ekizibu kyawe ori noyekomparinga na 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 nka na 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 Frank Tumwebaze na Honarebo, ori noyekomparinga n'abo abantu ab'amaani. Kwonka waakureeba omu rurengo abaana baawe ahu bakushomera, okareeba ahu orikutuura, only just educating your children from where they are studying from, okubariisa, it is not something easy. Itwe nitugira ngu you have surpassed that income level. If there is any challenging situation omu Uganda, Uganda eine ekizibu ky'okugira ngu na, na statistics ezi twine they are not true. Orugire kubireeba ebibaireho ebi, ngu nangwa mbe ningaaniiraho na one of the Abantu bamwe abakora omu statistics house yangira ati aa 2014 hakaba harimu enshobi omu statistics. Hati namubuuza otwire notukozesa omu nshobi omu projectinga how Uganda is growing? The truth is ebintu ebiri aha ground abantu abari omu farming, abantu abari omu by'obuhingi n'oburiisa esente zaabo tikuzetegyereza. Abantu abanya-Uganda abamwe baine sente nyingi ezi tutakumanya omuhendo gwazo ahabw'okugira ngu bari omu sectors Ezitakuba mbwenu ezitakuteekamu twaba nitubara enkurakuna y'eihanga titukuziteekamu. Hariho omuriisa ari okwe naakama ente ze esente ezi akukwata za over 20 million per month. Naaguza ente ze aba twine abariisa baingi omuri Kazuuku za Kiruhura nkahi baine ente nibaguza ente zaabo za buraani buri kwezi ente ziruga omu mafaamu gaabo kwonka abo nibakugira ngu economy omu nkurakurana y'eihanga tihaine ahi bari. Sente zaabo bayenda nibaziguza ente zaabo bashanga aha faamu bazibiika omu maju gaabo Then ninga means as bazitwara a omu masaro. country we have big As offices doing nothing. we have a lot, let, let me tell you, Uganda is growing at a faster rate compared to what UBOS is registering. You can even tell them face to face baba. Face to face na egyo eshaaha bagyenda obabuuza oti n'abantu bangahi abari abari nk'omu manufacturing sector tibakubamanya. Kwonka muzeeyi yabeeta ati mundeetere how many people are within in industrial sector niba they go and forge numbers and bring them. Kwonka waruga oti munyoreke statistics n'abantu bangahi abari omu national water noteekwa obanze oze omu national water oze okubuuza employment yanyu eri eta. Kwonka wababuuza abakuburundana data tibagiineyo. So nyowe niinyikiriza ndi omu bantu abamwe abakwikiriza ngu hariho ekintu there is a very big data gap kugira ngu enkurarukura y'eihanga tukugyetegyereza. How many taxes are exempted from Ugandans? Ngu ni sente nyingi munonga. So Uganda I believe eri aha certain level itwe tutakwetegyereza. Level eri ahaiguru. Eri ahaiguruho compared to what? Nambwenu to some extent I agree with muzeeyi ahabwe mukagira ati World Bank ebintu ebi yaabaire neebaheereza they were not true compared to the data he have but the data he has also muzeeyi is not correct. Now can you imagine? Ebi nimbigamba publicly. N'eya World Bank nayo ngu tehikire. Eh, N'eyaha nayo tehikire. Now World what Bank tubone negyezaho because That means we now eh, keep data quiet. emwe ya World Bank eine negiiha omu Uganda Bureau of, Standard, of Statistics. Niho erikukira kugiiha. Haza obumwe nibaba bataine updated statistics. But also there is a problem in UBOS whereby wababuuza ebintu ebimwe the key parameters mbwenu ebikureetera ngu economy eriyo nekura they have very few things. Nkababuuza eizooba rimwe nti ahabwaki nimukorekitinga corruption levels ezi barikweta governance factors ebirimu corruption, ebirimu nka regulatory quality, ebirimu voice and accountability mbwenu aba do Ugandans have freedom to express themselves? Ahabwaki nimubakorekitinga omu judiciary, nimukorekitinga omu police, like mwine ebitongore ebi mukwihamu data ahabwaki mutakutaaha omu bitongore ebindi ebya gavumenti? Ngu ah this is where the interest is. I would want to know, nyowe nkabaire ninyetaaga kumanya ni corruption ki eri omuri government, nka ebitongore ebi government ebiinemu omukono nka Vision Group. Tell me the level of corruption in Vision Group. Tell me the, the level of, is there, is there, is there free freedom of speech in Vision Group? Eki n'ekitongore government ehaine omukono n'abantu ba butoosha bainemu omukono. Kwonka neekugira ngu ah, egyo egyo teri interest y'abantu. Kwonka nibyo ebiriyo nibiita eihanga. So there is a lot of information ei tutakumanya omu ihanga omu. Hariho enkurakurana eri omu ihanga omu, eri omu agriculture sector, eri omu industry, eri omu manufacturing, eri omu service sector ei tutakumanya because of the systems which have been built ninga shi obujagaravu bw'abanya-Uganda. Then hati ekyo in, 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 in relation to our topic today Yes. na n'eki turiyo nituzaguza nyenkyakare then ondiijo naaza kukugira ati n'okuzaguza nakwo tikushemereire kubaho because after 62 years waaba otakubaasa kugira ebitongore in place ebikukora ekikwetaagwa because hati twashanga ngu na, na figures ezi tukwesibaho tizo ahakuba we have incompetent organizations ezaakubaire nizikora ekyo then hati omuntu nikitugarura aha ki turiyo nituzaguza nyenkyakare. What are we celebrating? Now- It's like you being a parent, oba okuza kukubuuza ngu hariho n'abaana bange obu tuba ni bataano, tuba ni babiri. Nkashi bo baine emyaka enga oti nabo tinkumanya gye. Hati omuntu naakubuuza ati then do you qualify to be a parent? Wabusa nkabuuzaho omuzaire wangye omwe akanteerera esimu yangira ati haza mwana wangye noyebwa birthday yangye? Nti eh nti am sorry muzeeyi nantakugimanya. Nti kwonka eyangye nogiijuka? Ati haa muri baingi. Hati eyangye yo takugimanya kwonka nanteerera anyutsye eye. Eh nkagira nti busha eyangye obu iwe wanzaire otakugimanya hashi iwe noyenda nyijuke nta eyaawe? But Mujurizi eki naaninkugambira n'okugira ngu there is still a gap omu ihanga omu. Tureebire There is a substantial Actually, eki gap upkeep. n'ekiina eki. Kokureeba no, kokureeba under NRM government, there are things you see on the ground okagira oti there is something going on. Wareeba the road network, there is something going on. Oihiremu railway, ei baku- ei batwire nibatugambira omu bigambo ei tutakareebire. The railway system Ni eyabaire bingi eriho ebigambo ebigambo ebyarugemu. ebitakareeba. Yes. There is irrigation which is simply Egyo nayo verbal. eteriho. There is value addition which is I think 70% verbal because ebintu ebi tukutuura nabyo ebi twakugizire ngu twabitaho value nibituhindura ebi tutakureeba value addition nibyo bingi. So I think so many things There are are very, just there are very many gaps eziriyo zi existing. One of them, nza kugi- nza ku- waza waza hariho ebi bakweta human capital development indicators. N'amagara g'omuntu nooreebera ki aha ihanga? Nooreeba aha ebi obyegyese ogaruke oreebe aby'amagara. On those two things turi kubi. Turi kubi munonga munonga munonga. Na waareeba nookireebera nkahi? Oreeba sector nanka allocation in terms of budget. Amahanga ga East Africa apart from ngira it is, it is Tanzania erikukwata 1% of its total GDP ekagita omu education sector. Uganda nitutamu 0.23. Imagine. Ka tubanze tukoma aho kakye twine kakye. Aho nitugarukira nituza kutandikira aho henyini human capital development tureebe ebintu bigyenzire nibihinduka bita kurungi ninga kubi. Ahu turi niho ninga twabaire twarengireho kare. Program Simuka. Twagaruka program ekiri Sisimuka TV West, Vincent Mujuru, Dokita Benjamin Musiita. Human Capital in, Index. Twaba nitugamba ahari nk'okureeba ebintu ebikwataine n'ebintu ebi wagamba human capital development nitureeba aha by'amagara tugaruka tureeba aha by'okushoma kw'eihanga. Nk'okureeba aha bintu education there is still a very big gap bakugira ngu over a million children abakutandika primary tibarikuheza P7 the question is nibaza nkahi? Hariho ekizibu. Nkabuuzaho omuserukare omwe General Matsiko kantahisaho omurundi gumwe nawe aha namubuuza yes mukuriye mureetsire obusingye omu ihanga omu titwayanga but is this peace sustainable? You see hati iwe nobuuza ezi bakweta more than the literal sense questions. It's not the issue of holding a gun on the border but obwo obusingye obu oriyo notaho because you can build peace wagira abantu nka ba Mujurizi na Benjamin bari omu community. If you educate us tukamanya omu relevance y'obutaza street kwosya kwosya ekitwire aha ruguuto that's the best thing you can give us in terms of peace. Even we are willing to protect our nation. Tinkaaba nindaba aha kyaro nka hariho omuntu naarabyaho waya naagi naagiiha nk'owangye naagita owe atakushashura amashanyarazi arikukozesa rubira rubirasi ways ninga shi omuringo gutahikire akataasya amashanyarazi omwe. Ekyo nkakishanga Jinja, nkareebayo waaya actually let me say this, nkareeba waaya nk'ezirikwanikwaho emyenda, beera buri akawaaya kati nk'obu bukutwara amashanyarazi, I just got shocked, I saw that in Jinja. Hati nyowe naakireeba ori neighbour wangye at my level of understanding nimanya ngu any time ahu waarabya waaya egi amashanyarazi nihaza kuzaho short circuit onyokyeze enju, ninkutabaariza. Ndakuruzinga mbu haza eme kwonka ondiijo yaaba baaba bari omu muzigu orikureebeka owajya nakugira ati gavumenti etwibire munonga naitwe amashanyarazi katugakozese busha umeme tubiirire umeme but is not the issue of umeme security of your life nari omuntu ntakumwetegyereza nka hari ninye nyine enamba n'owa polisi nimba namuteerire ntirakuka hari omuntu aha tinkumwetegyereza when you educate a nation Abantu niberinda ebintu byabo niba okay they protect them jealously. Abantu ku bakuba waaza omu health waaza omu bintu eby'amagara okashanga ngu at this time we don't have health insurance there is still a weakness omu bintu ebikukwatiraine n'eby'amagara. Omuntu weena arikwenda kumanya ngu eby'amagara tibikatereire nooza Murago noija ahari Mbarara Referral Hospital oreeba how many people when they are lining up to get cancer medicine haza obumwe emibazi etariho the pain omuntu arareebera omuntu arikwitwa cancer akamanya obusaasi bw'omuntu arikura yaaba nashaasha cancer the pain ei akurabamu yaaba ataine chemotherapy egyo emibazi ekumwihaho obusaasi. Wabugana Okaba nk'omuntu okira kuzayo obirukangira think ma whether the charity in you is still there or noheza the, the burden the pain ey'okureeba hariya omwogira oti "Mm, izooba erikanyoshemu is becoming realistic. Notandika Notandika kutiina. Kandi obu okikora nibangaha abari nkaiwe ahabw'ekitiine abandi bantu nyowe barikukushinga. nkaziikaho anko wangye chemotherapy zibuzire ni yes hariho okuhika oreeba ngu mumutware afiire omuka ahi yahika according to med to science takikira kwonka kumutwara n'embazi kugironda okashanga etariho that's where the pain is sometimes niba nigira nti Ruhanga oku naimuka okakwata nka mwebembezi w'eihanga akaimuka ataine ou agambiire atataireho karango koona akaraga aha pu aha emergency ya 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 murago akaija nk'omu shaaha z'ekiro when nobody knows him akagira ati muvuge emotoka akaija mbwenu akatambura aka security kakye batamwetegyereize akaija akataahamu akareeba ebikuba biri how patients babyamire aho ababuuze nooha ari aha duty nka yaaba akangamu kabiri na health system obumwe emibazi neeba eriho obumwe abashaho they are supposed to be there doing their role but tibariyo Am I telling him to do to go and do start doing micro men micro supervision? No. But check what is really happening in the economy. Ku allocatingire egi budget, is it true that is on the ground? Eriyo nekora. Nomanya nka yaija akahika akababuuza ahabwaki bataine chemos ezo ezishemereire kuba niziyamba abarwaire nibakugira ngu egyo emibazi actually ngu nanka niwagirire ngu nibatanka hazaho process y'okubureminga omuntu. Blame game. But some of these things nkyenda imuke nkaga amashomero nokira kureeba nimwe nkukira kugareeta obumwe. Akashomero nanka katwirwe omuyaga. By the way hati ahi twahika omu by'amashomero nk'eihanga nimwerundana nka OBs mugarukayo mureebe ahi head teacher arikusitama mugire enaku mureebe oku abaana barikushoma me am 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 into this ekindi ekindi ningamba nikyo ndiyo ninkora kandi omuri ebyo nikyo kirungi kutandika kujujuutira omu rubaju nimutandika kwerundaana and this is what we are into muruge aha muze aha ishomero oshanga nimutandika kugira ngu buri omwe areete ezi n'ezi n'ezi ahamwe tutandikireho boarding school kugira ngu muyambe abaana abari nk'omu P7 Naanye bakahika eki orikugamba kandi abaana bahika Mureeba results mbwenu hati mwebuuza because aho niho omujungu omwe yabuuriize ku yaaba ayize bamurambuza nk'eryo ngu nitwenda obuyambi banywani be he came from US yaija na munywani we munywani we yamutsya ah'eishomero oriya agira ati but there is a sign post ahabw'okuba aha gate hakaba hariho ekyapa nikigira ngu government aided n'oriya akamubuuza ati hati government neyamba ki because hati yayo nehika ebura. Noreeba? So omuntu ashoberwa agira ngu hati gavumenti ekabagira ngu neekwatiraho neekwatiraho ki? So you know ebi ebintu. Nibisaasa ku okubere hati nanye nkaitwe itwe abashomeire Burembo okwe naitwe turi aba OBs turiyo nitwerundaana nituza kwombeka dormitory y'aboojo nogireeba ekushobera aho kwombeka ez'abaishiki kwonka aboojo ahu twabaire nituraara na hati niho bari. Kandi hati hakayongyera kukura dilapidated. So oshanga obumwe embeera oreeba ngu follow up ninga shi the government commitment to education and health terimu munonga kusinga ebintu ebindi. Ahabw'okuba n'abo abantu abu orikureeba abaingi nka sente nyowe nka wambuuza oti sente za parish development board nibagira ngu ezo n'ez'okwiha abantu omu bworo but if they used that money to build ezi barikweta nka okay nk'omu marwariro muteekemu emibazi These people would go healthy wise. Itwe nitumanya ngu omuntu yaaba aine emibazi akizire ari aine amagara marungi. They get out and work. Provide markets. Put their factories ezikubaasa kwombeka kwongyeraho value addition. Abantu abamwe they don't need to be given money. You don't just need to show them market. They will go and produce. Mujurizi egyo eshaaha bakugira ngu ebitookye esente ezigiire omu bitookye ni hanu. Nitukushanga okwatsire omuhorozi oti ayagaruke kuntemera ekitookye nandeeba. Omwani wabuuza what has government really done so much omu mwani niki? Bakugira ngu yes we provided seeds during operation wealth creation but the government has not done so much apart from creating peace. Kwonka a farmer omuhingi weena w'omwani namanya ekintu kimwe there is market. Anytime ngu obaasa kushuuma akatare but there is always market. That's why people have increased the production yaki ey'omwani. So nimpabura nta gavumenti we have seen where we have come from. Mutaireho amashanyarazi, thank you nrm government. Enguuto tureeba zi increasingire. The biggest thing nrm has created even n'ekigikwatiraireho is guarding its borders in terms of security. Ekyo we cannot forget that kugira ngu despite ebikubaho byona, egi gavumenti habaireho eki barikweta stability, eki barikweta peace and stability as one of the governance factors has been nitugiheereza credit not at 100% but you can give it 90 in terms of creating peace in this economy. Ezi disruption zamwe za ADF but thank you so much omu creating obusingye. Ne, na, na, na growth eriho egi n'okugira ngu abantu baine akasingye kugyenda the based on the regional wise wareeba ebiri omu region omu itwe twineho obusingye bukusingaho obw'abandi. But on top of that there are those key sectors. You have failed to create good systems. Education system, health systems, judiciary, the rule of law kushanga ngu you have built a system that can stand on its own mwakuba mutariho nkyakare. President Museveni without you, what is the security of Uganda? President Museveni without you, what is the education system? Do you wake up one day ogira oti itwe abaarwaniire eki ekintu twimuka tutariho? Have we built a system to sustain what we have built? I was saying it somewhere kugyezaho kuhendera some people say that such and such a country terikayebemberwa omuntu ondiijo atari musirikare and in my relevance nkaba ningira nti emotoka ehuriire you simply need to get a key okagiha omuntu weena orikumanya kuvuga yo negyenda Ku orireeba waagira oti eyangye niinye nkumara kugivuga nyenka noomanya ngu ekafa kare egyo. Egyo neyo etakikora. That is. Eh. So turikuhendera akagambo kawe ka muheru. Eki ndikushaba na munonga, building system is very important but President Museveni n'aba aba n'abahangwa abantu abakuru omu gavumenti, eri ihanga ryo nirikura at a rate we don't know. Tokaabaasa kukora policies zirikuza kuyamba okukurakurana eihanga eri mutaine information and you lack information on what is happening in this country. Who are the people employed in, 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 in those? Nibabaasa kuba baryo tinkumanya ebi bariyo nibakora but the truth is I can prove it beyond reasonable doubt that you don't have true data about the growth of this country. There is a problem, there is a gap. Haza ku mukuba mutaine information it is hard to build systems because you are basing on wrong information. Let's first to know how many amjurizis, how much do they earn? How many people are employed in these different sectors of the economy? You will be able in position to register growth erikumanya oti this is the substantial growth in this country. Hariyo eyi bakweta real GDP, real growth of the economy. Neetaana na nominal. So ebyo ebintu mwaruga kubimanya ebiri aha ground okashanga n'enamba y'abantu orikugimanya n'abantu abarwaire endwara zirikwingana how many Ugandans die per day when you have built a system that can tell you all those indicators then you can start and plan. Webare munonga. Okay. Yebare munonga omukuru Benjamin Musiita niwe tugumire nawe aha, Doctor wa Economics kandi twashemererwa kuba naiwe akasheeshe aka and again happy Independence Day na n'abu orazaguze nabo okwo baturamukize omukyara Karen agent wa Radio West Kazo na n'abandi mwena abari okwo nimwenda kuza kuza ekiro eki nitubendeza amazaguza marungi Happy Independence Day Uganda. Emikoro egyo neija kuba eriho nyensyakare, TVS neija kuba negyoreka live beitu tukaba turiyo nitugaanira kugira ngu tumanye obundi ahu tutarikugyenda gye tutereezemu twongyere kugyenda omu maisho nk'eihanga. Twaza kuba tugarukiire aha nakikurataho ekicweka ekindi puroguraamu Simuka nekigumizamu guma aha TV West.